Hello, insung mite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Nabonchauvin, tuni pate nikho hi toh lhona, muntina um pate ho jouse nabonchauvin pate nikho chibai kahin bol peipeh uvin ahi. Tuni nikho a hin kakipah mama jingin Pathen in damna eipeuvin, pate nikho jong damsel a imu thei uvin. Tunin adehset in pate ho hi navang u apha in, tunin chan geiya leiset a nahung pen niuva kona tuni chana Pathen in damna nahin peh uva, pate nikho kum 2025 chan nahin pui lhung jal jeh uvin, keima imalou hijongleng, alhasam pen hijing jongleng, nangho khel in jong Pathen thangvahna kahin pe kit nalai jin ahi. Tuni nikho hin gagel cheh leu hen, pate nikho hi mi tamtah in amu nom a amu theilou ahi ti jong hi gagel doh kit leu hen kadeisah mama jingin, ajeh chu mi tamtah gari a kisukha, ahiloule dammo, ahiloule thi jong tamtah um ding katahsan in tuni nikho a hin. Hijing jongle tunia pate houin kai thei, ahiloule pate nikho mang thei ho hi gagel leu chun, nahamphat dan ho, ahilou le, ti sei dem phat namu ho hi aman tam dan ho hi gagel leu chun vangpha mong mong nahiuve ti hi kaseidoh nom in ahi. Chutah le gagel kit leu hen, tuni nikho hin pa neilou dimset aum in na, tunin pa kanei in ken hijeh chun Pathen loupina kapen ahi. Tuni kakipah mama jingin kapa jong Pathen in damna apeh nalai jeh a, kaneo a kona tuni chana Pathen in damna ahin peh a, kum 2026 jong damsel a Pathen in kapa jong hi damna ahin peh a, kum 2026 jong hi dama pate nikho kaman khom kit diu kakinem uvin ahi. Pathen in ama jong mapui jing intin damna pe jing hen ti chu kapa dinga kaseidoh nom hintin. Chutah le tuni nikho pate nikho ahi toh lhona hin, tunin pate tamtah um jing jongle hin, tunin lhagao lam le tahsa lama pate ahiloule mipa ihiu hinam ti hi mipa ho jouse jong athah beh a kikhol diu hi kadeisah in ahi. Chapang cha hijongleng, kasei dinga lomlou hijongleng, lungset tah in nei hethem uvin lang, apha hoi iboldoh diu, ijui diu kadei a chu chang khat chang ni kahin sei got ahin, tunin mipa tamtah aumin hinla, acha aji houin a pui theilou mipa jong aumin, ahilou ahile, ipi ham Pathen thu gelkhoh lou a, mi houin a pate nikho man vanga ama, pate nikho ahi vanga chu, ipi ham, anop aning a um a, ju le sa a kichem a, number 4 kikap ma ahiloule, ama deidan tah hinkho mang mi tamtah mipa aumin. Hiche chu hi khah uva ahile tunin kikhol ute, mipa dihtah kiti ho vang chu hitia chun hinkho man lou ding ahi. Mipa dihtah kiti ho chu houin kaina a, aji acha puihui intin, ahilou ahile, lengkhom um ham, ahiloule nehkhom, houbung in abol ham, hiche a chun kimangcha intin na. Ama deidan tah ju le sa ho ahilouva, hitia chu houbung sunga kimangcha ahiloule, Pathen thu a kimangcha, Pathen thu toh kitoh a, insung maicham, kipa thu, pate nikho seikhom, a insung mi toh seikhom ho joh chu mipa dihchet ahin na. Tuni nikho in mipa alhem atamin, hijeh a chu mipa alhem hi khah louna diuvin, kikhol utin, kithah sem ute ti chu neocha iga sei u hintin, ahinla, mi jouse vang chu achuti e tia kasei chu ahipon. Hijongle in hi khah uva le, pate nikho hi a chu, ahi toh lhona chu, apha hoi idei jeh uva chu iga sei u hintin, hinla, nadeilou jeh a ahiloule, nalung deilou banga in sei khah uva, najahdah uva ahile vang chu, nanga ngaidam kathum kit nalai jin. Ahinla, mi jouse kaseina vang ahipon, mi khat mi ni hitia chu na, pate nikho hi toh lhona chu, ama anop aning a hinkho mang ho joh chu kisem phau te tia chu deina jal a, tuni nikho a nachapa keima in kahin tilkhou joh nahiuvin na. Hiti chun kilah u hitin, tah le, tuni nikho a houin kaina a, ahiloule lenkhom a, ahiloule thil dang jat chom chom a Pathen thu kimanchah nikho a, pate nikho a, mapui, acha aji mapui ho jouse kajana sangpen jong kahin pe nalai uvin ahi. Hitobang mipa ho chu ken kapahcha mama jingin, iti sei ding ham, tilkhouna hoitah ahin, adihsah a het diu, mipa ten het diu khat a kadei khat chu ipi ham tia ahile, pate nikho a kadei khat chu ipi ham tia ahile, hitobanga aji acha houin kaina lama hin sinsah a, hin mapui ho hi, adihsah a keiho tobang khangdong hon vetton thei tah a kahin nei uva. Hitia chu nangho umchan khanchan ho hi kahin copy diu, ahilouleh apha hoihoi kahin copy uva kahung jinei tenguleh nangho umchan a kona hi kahung kitilkhou diu, hinkho kahin man diu ahi ti chu kaga seidoh nom hin tin, tunin aselam, mi copy sah ding gopou hitin ichate ho na, ahilou ahileh, inaote ho, ichate, inui a chapang ho jouse, khangdong ho hi na, aselam keia kona hi copy doh diu hi tijat um e ti geldoh pomin na, aphalam ka copy doh theina diuvin nangho a konin apha hi boldoh jing utin, seidoh jing utin. Chutah le, mabana jong kum 2026 jong, dama imu theina diu jong Pathen in eimapui uvin tin, tuni nikho a pate nikho hi toh lhona, pate nikho ahi toh lhona, chang khat chang ni, pate ho kaga pachatna le, ahoilou aphalou ini bol ho, kisim phau te ti deisahna jal a chang khat chang ni kaga sei hin tin, seikhel seivam le kingaidam u hitin, seikhah ho Pathen in phatthei pate ho jouse a dingin phatthei bohpi tauhen ti chu kaga seidoh nom hin tin, nabonchauvin umnom cheh uvin lang video abanban teng jongle damsel in kimu kit tau hite, nadamsel tau hite.